jing ana. Ipi ta tam. Mo ve jing da. YouTube channel min sei o. Ho Kuki Official. Ho Kuki Official. Subscribe yo. Phat patna ding lang na ngaito ta ho, VIPs ho, houlim phat hin tin. Chuchu kichai kit tin player ho kipa thilpehna. Tu chunga chun veng mina mi thum tabang, a veng mi hi jong la ngailutna jal a, tom pan ta a, a pan a pat final chan gei i panpi u. Mi thum um in, amaho chu kipa thilpehna atumin ana nei u hitin, hiche hi Pa Paominlun veng upa aman in la peh u hitin, chuteng le chun houlim koi tabang, houlim phat mang nom amai le phat chomcha ana lhau tin, abana kipa thuseina Pa Manglen veng manager pu hitin, chuteng le kikhenna la khat na sao tin, phat chaina le ankonga taona i pa neocha. Tuni nikho, khopi sung jong phat. Hichea chu Pakai Jesu mina kaboncha diuva kathum u ahi. Amen. San Pathen kathangvah nahi, Pa. Eilim sem jeh uvin, Pu Satboi le insung mite chunga jong kipa thu kahin phong kit in, amaho jal in jong, amaho jong Pathen in phatthei boh uvin tin, tua sanga phajon hoijon, inchen khantou, hung khangtou hen ti jong kasei doh nom in ahi. Tunia, kahin seibe kit nom chu ahile, i veng u hi, i lhasam jep tauvin ahivangin, kah lah a, u le nao, khat le ni, ni le thum in, in bel uva, play apatna, apatna, achai geiya in dinpi uva ahile, amaho jal in jong kakipah in ahi, amaho jong Pathen in phatthei boh uvin tin. Hitobanga hi phat kit kit jongle veng hi kithutoh tah a na pan kit diu, thanom tah a pan kit uva ahile, hatna kiti chu, i thanop ma i hah pan teng le hatna hi Pathen in eipeh u ahin. I thanop louva, i thasetna le hatna jong hi, hatnom jongle Pathen in mi apeh lou ahi ti jong hi sumil lou diu ahi ti chu achaina kahin sei. Gamsung le namsung jingtah in kave, nalui pula bangchan, tahsa le lhagao a pengthah angai e. Khenna bei hen, organization puna lungthim bei hen. Eimai kha kapote, lunglai gilin gelin, iham a khopen ding, nang le kei mopohna ahi. Kihitheisahna, kihoithosahna ho, dolna chunga tuivei bang phat sot hilou. Na lung kigelin, na hin lai gamsungin. Ino Lungkhamna lungthim bei hen. Eima hatna in saikha kau poute, lunglai kilim gelin, iham a phapen ding, nang le kei mopohna ahi. Ka kipana pen tah chu ahile, tuchung khangthah khangdong te hon ticket bol se ahin bol hi. Hapta khat lungset iman diu chu ka ngaito ahile, koi akisukha dem ahilouleh koi ahung kina dem ti chu ka lungthim in ka gel gel jingin, Pathen lungsetna ichang uvin, khutbol keng bang jong umlou chule, oile lai ho kipeh kha jong, tahsa chung kipeh kha jong umlou chule, khangthah khangdong ho a kona jong kina kisau, kilungnop mona jong kimcha um le hela. Tuchung kijet bol se chu lungmong selcha ichai chu ka kipana pen tah ahi kei. Hijeh chun kipana jal in, Pathen thangvahna le kipana jal in, ken maicham in koi jong kating, keima phat chen chu tante. Four champion ahin, all in all champion ahin, Lhangkichoi Veng ten kala tauvin ahi. Happy week! Happy week! Long live! Long live! Imoto, hangin lang! Hangin lang! Damsel a boi le hel a kichai lhah thei din Pathen thangvahna hin tin, chuteng le enjoy nu vin sei banga Pathen in igam u inam u gal le tol 2023 May tarik 3 a pat ana thoh ta jongle hen, tuni geiya miten suhmang ding le leiset chunga imin u thaimah thah ding u jongle Pathen in eiumpi uva, galpal a eidinpi uva, nam gollhang sepai ho ahin, volunteer inei ho ahin, amaho jong taona geldoh te in ti bangin amaho jong, amaho jeh a lou ikon thei uva, amaho jeh a bu ineh thei uva, amaho jeh a kin le dong nei thei, amaho genthei tah a mi ve, amaho jong taona geldoh te, ti bang taona geldoh tin, teng le tuna hatman isan ho chunga Pathen thangvah u tin, ikichep gol seh sung uva, bu le chang kisuhboh theina, ahilou le mit le ha kisuhbal theina tamtah um jongle, hiche jouse a kona Pathen eihuhdoh jeh in Pathen thangvah u tin, veng sung mite jong nabonchauva, minu mipa jong damna bitna Pathen in apeh uva, adeh a tuna hiche kin host eibolpeh uva, Satboi te insung mite jong, kanu ahin, naote ho nabonchauva Pathen in damna napeh uva, tuna veng miten nakineppi nau sanga lenjo a kin loupi tah nabolnauva Pathen in mo phattheina ham le vang pehna din taopeh u tin, teng le hiche veng sunga kona tuna umlou naote chate ho jong aumna mun cheh a Pathen in damna peh a, kum thah lha thah hi tu lhona tua hi lekha sim ten jong school lam an jot ding, teng le tohmun jat chom jat chom a jong hitia chu eima eima tina in chepi ding ahitan, veng sung mite dam le bitna nam uva, Pathen lungsetna hitabang golsetna ho teng jongle Pathen panpina hung chan to pehpeh na diuvin, hiche veng mite alen aneo ase aseng damna le bitna Pathen apeh a, kilungkhatna le kithungaina um jing adin Pathen koma taokhomna nei utin, keiman taochaina le maicham lhandohna hin nei inge kating, houbung la number 18, Pakai phattheina neilhauvin, kalung kipah ding chan ti hi dinmun nasao tin, taokhomna nei chai le keiman chai tante. Kalung kipah dimset. Nang ngailutna lung neipeuvin. Nang ngailutna lung neipeuvin. Khat cheh in neilungset un. Khat cheh in neilungset un. Neithahsem un tha neipeuvin. Neithahsem un tha neipeuvin. Masan, hitabang phat hoi phat pha eipeh uva Pathen thangvahna kahin pe. Hi seimasa ho veng haosapu ahi, chule kanu ahi. Tua chu kanu chu sei ta. Veng miten kagenthei nau hen lang, kakipa nau hijongle, hitia chu lunggel ngan khat na kanei le tuni nikho a thilpeh dinga kaga sau chu le, Hoinu te insung, insung mite vang chu kaboncha keiuvin kahop jou pouve jongle, Hoinu le Satboi ding chun thil hoi hijongle kahin gong uvin lungset tah in nangni jong nang ahi hin dinpeh uvin lang, keihon jong thilpeh khat chu kaga nei nom uvin. Thei thei min chu chu hin choi in lang. Oh, hello. Tuni kin gon hi, kin gon neocha hijongle, veng mi hon lhomcha hijongle, ngailut jal a kahin phah u. Mi thum umin, Kelal ahin, Lalcha ahin, Paken ahin. Nahon jong, naboina ho, ahiloule thil dang dang, nang bih tha u, keiho ngailut jal a nei hung peh uva, nalim namel u kamu jal uvin, naho thum chunga kipa thu kahin seijin. Naho thum jong, keihon, Lhangkichoi veng miten kipa thilpeh ahi jongle, neo khat khat kapeh nom uvin. Naho jong lungset tah in lang ahin, nei hung dinpeh uvin lang, thilpeh ahi jongle, neo khat chu kaga nei nom uvin. Thu khat in seidan, kipa thilpeh. Pa Thanglal Hangsing, Lhangkichoi veng kap lopna le maicham semna dinga ngailutna neitah a guest a nei hung panpeh jeh uva, kipa thilpeh kapeh u ahi. Pathen in namalam hinkho a nangpui jing tahen, ahin tia Lhangkichoi veng. Kipa thilpeh, Golhang Lalcha, Dingel, Lhangkichoi veng kap lopna le maicham semna dinga ngailutna neitah a guest a nei hung panpeh jeh uva, kipa thilpeh kapeh u ahi. Pathen in namalam hinkho a nangpui jing tahen, ahin tia Lhangkichoi veng. Golhang Satgohao Paken Chongloi, Lhangkichoi veng kap lopna le maicham semna dinga ngailutna neitah a guest a nei hung panpeh jeh uva kipa thilpeh kapeh le u ahi. Pathen in namalam hinkho a nangpui jing tahen, ahin tia Lhangkichoi veng. Kipa thilpeh khat a, eipeh nau jong tin, bolkhen le Pathen. Lungdam tah in Pathen vahchoi u, ti la chun sang e. Kichai lha chu kaha pen val le tu gen ko thiam lai. Jong le hi thei dan dan a kan sa ding. Pha lha o. Bula pan pha lha o. Vahchoi u. Semchang sa in Pakai vahchoi u. O ngeitah in la thah sa uvin. Veng sung mite, nabonchauvin kajana salam kahin pe uve. Tamtah seinom kanei in, iti sei ding ham, ichai goyang nga konin kahung potdoh a pat in, thil hi kavetna hile, khantouna tamtah kamu in. Kaga seidoh nom in, number one in, boi masang in, boi masang ti tau tin, thukhoh masang, Meitei gal masang in, kap ipoh uva le, khosuh khoto helou leu a ilom uvin. Tuni nikho hi kavetna hile, kipa um kasah. Ahi chu, maicham a chai thei dinga, lamkai hon, hitabang nan hon doh hi, lamkai ho chunga kipa thu kahin sei e. Chuteng le, kaga seidoh be nom chu ahile, iti sei ding ham, kei jong kapotdoh a pat in, khosung hi kahin gel jin ahile, langkhat in kathanom in kakipah in, nukum hei man dan ho, ijakai kaga gel a ahile, adeh in Lhangning te jong amin achong jin. WhatsApp ho ipi ho hin abonchan kamu soh kei in, kahin kipapi uvin. Chuteng le kaga seidoh be nom chu Pastor pa thu cheng khat cheng ni ga sei leng, adehset in ama chunga hi kakipana kaga seidoh nom in, imacha hi jongle veng lamkai hon kipana jal a kapeh khamkham hon hung lahpeh leu chun, ti chu kaga seidoh nom hin tin, keima kapehdoh le keima phat chai tante. Kei ding jong he in jongle kamin a VIP kakijih a, noiya kamin hung jao ho. So, GD khat VIP a kikouna masat pen hi in kamo phat lam kanei va so. Kakipan chu, kei imacha kigel, imacha kahipon. Nanghon ngailutna jal a neihin kou e ti kakilah e, abon, deng kite tungin abon kipa thu kahin sei kit e. Lo a kanu chun sei ding hile a, simo kati. Jongle nang jong kipana jal a neihin kou uva, kei jong kache doh hipon a VIP ka ahi jong, kithangat pi ding kati. Kipana jal in, aban le kasei hai khat um. Tabang VIP kahung hi thei jong hi, adeh in khosunga youth club ho chunga kipa thu kasei nom in. Amaho program kahung hi leu tabang a eikikou lou ding ahin. Amaho chunga kipa thu kahin sei in. Aban le, ken jong kache ding kon kahi thim le. Kipana jal in hung kou jin, kei jong kipana khamkham a kahung kigon hin, che kipah tah a, veng lamkai hon hung lahpeh diu vin kahin tem e. Nanei hih jongle veng, keiho insung mi in nei ngailutna jal uva hiche kin ho a dinga, pang dinga nin deisah u le, imacha hi hih jongle veng, nachung cheh uva veng mipite jal in kipa thu kahin sei in. Imacha chu kahi pouve, hijeng jongle ngailutna jal nati jal uvin kanao koma kasei na hile kanao in ipi jong ape diu tante atin, aman kan thot khamkham hi ana pe jeng in ati jeh chun an thot khat nom ahi. Envelope ma kan het maimai a, chu pe dinga chu kahung kigon e. Thei dem ti joh hin, hina thei chan joh hin, eiho chang uva, kigo leu hen, hichu, captain ho kithopina thei pen u hung hi ding, chuteng le captain ho go keu hilou a youth te, chuteng le haosa langa an gong ho kithopina thei pen diu hi jal in, hichu veng ho kaga tepna nom ahin. Kei chapang pen kahi jeh in hung kha khu gim sot in kati, kama don don hin sei in kati. Chujou teng le, tu chunga veng sunga, veng mina hung kichem ho chunga jong kipa thu kaga sei nom in. Amaho panhatna jal a hitabang ho hi chan thei u ahi kati nom in. Ajeh chu akichem ho chu ivetna ahile, keiho veng mi ho sang chun amaho chu nasatah in pan alauvin. Kisukha ding, ahilou le kitohkha ding ti ho jong gel phalou le khun veng mina apang un. Veng mina hung kalsong, teng le hung kichem ho chunga jong, atum beh in keima mimal hinan kipa thu kahin sei in ahi. Achaina pen a dingin, imacha hi jongle kanao in an thot khamkham hi, veng mipi, chuteng le veng a lamkai in hung kisanpi diuvin, temna le taona kahin nei e, keima phat chan ka. Kipa thilpeh jahpeh hi kathanop na lam tah ahi. Hot hoi. Inei jou hen lang mi kipa thilpeh kipe pe jeng leng kalung lam tah ahi. Hichun tuna naote ho, Kaiku ahin, Golhang Lalboi ahin, Pa Lunkho ahin. Tuchung hilai khosung golseh a, hilai veng mina lunglut tah le pontho tah a, apat a pat a chai gei lunghat kit uva, achungchon a kipa man ipo kit jeh uvin, nachung cheh uva kipa thu kasei in. Hichun langa hung uvin lang, ipi agon ham lamkai hon kahet pon, chu kin tan pi diu hi. lamkai ho ahin, haosa lang ho ahin, chule veng sunga pate ho, pi le pu, loi le paite ho, masapen in kajana kahin phong in ahi. Keiho langa kona kipa thudol a gasei thei chu ahile, Youth Day hung kiman, hung kigon a panin, ken jong Youth Day hi, iti sei ding ham, tua hin imasang uva hin, kin thupi tah khat inei jeh u hin Youth Day hi, iti sei ding ham, very light ti ding ham, kana gel thupi pon. Ahile, in bol uva le, minu mipa te hung kipa dan, tile hung lunglut dan chu, kalung adong in, hitin, hiche lang pang thupi a kana gel behseh lou ma, golnop iga bol leu, kichai jeng dinga chu kagel ahi. Ikigot nau chu ana sang val jeng in, lam kitehna dingin hung kigon deh deh u chu as, gimnei thou in, ipi asei u tam kakom a, ahile chu ho chu kagel thupi pon. Kakipana len pen chu ahile, amasapen in, Youth langa kona kinganse captain teni, amani chunga kipa thu kasei nom in, ajeh chu veng sung khat hijongle, availou ding umlou a le, ima hithei ji, hia chu Youth Club in alamkai dinga naote ni kin nganse a, amanin nan vailou jeh uva chu thil hi hung lolhing thei ahin, kingansena dungjuiya pan jeh uvin, amani chunga kipa thu kasei in ahi. Chukit le, nangho venga konin manager nana kilheng kit uvin, kahet khel lou le kapa Manglen in nakilheng hile kilou in na. Amani jong tom ngaina nei tah a, hilang veng sung ngailutna seh seh ahipon, youth sung, ahilou le khopi sung ngailutna jal a, ana pan hun jeh in, amani chunga jong kipa thu kasei in ahi. Chukit le tuni nikho a hitobang veng in pachanna nanei u nauva hiche laiya, cup vailhun eibolpeh uva kapute insung mite chunga jong kipana sangtah kaphong in ahi. Tichu hi, hintin, achaina a kaga seinom chu ipi ham itile, tunia iti tobang cup iga lah thei u hi ima ahi behseh pon. Ahin, khonunga khangdongte hung phatchomna ding, hung khantouna diu hi gel thupi u tin. Tunin Hangkichoi in cup napolut u hi, naveng min u toh kitoh in nakichoi uvin, kakipapin hiche bang hin phat khat tengle, khangdongte lah langa hi ipi lam dol jongle, bolpeh lam hen lang, lekha simna lam hen lang, ipi lam hijongle, khangdong khat le ni beh in, iti, khosung le vengsung, adeh a navengsung u ahin choihoi ding hi kinepna lentah kanei in, tichu thukhum khana tobang kaga sei hintin, phat kaga man thei jeh in kakipah in, Pathen in navengsung hin phatthei naboh uvintin kilungkhatna nape jing tauhen ti chu kaga sei hi, kakipah e. Nakimel cheh utin. Mi toh kinel kom leleu, mi neilou inei kha ho hi kimel cheh ji diu. Chu hi jona inei diu hi. Alangpi a insung hi 13 ahin, a injat hi. Mi hi 88 ahiuvin. Vengsunga hin uniform service mi thum aumin. Chuteng le mi nei le hel, veng danga um khalou, veng a hin dragon fruit jong alei inei u. Khatvei vei jong la um kijoh ji na, vang kajol a khun. Chu hi mi venga kona product hilou la, eiho a kona bou hi nalai. Hiche jong chu mi neilou khat inei u ahin, mun danga um be lou, veng in kelcha jong inei uvin, bong jong inei nalai uvin, eiho veng in. Chuteng le, eiho khosunga dinga jong leng thei ha sona pen eiho veng hi. Hiche jong chu melchih kit utin, veng hin kahet khel lou le meithal hi, manager pu a um a kho 11 tobang inei uvin. Chuteng le gari neo 10 ahin, gari len kang thum kang li hi li inei uvin. Mun Saibung veng a um mai thei, thih mechanic, thih a sol thei jong, satkai pa inei uve. Tua hi in isah uva ahile, thih a in isah thei u tai. Amanchah jouse jong, lhingset a koi a. Tua hi mun dang dang a, insah a vah le le ahitai. Chuteng le mi venga umlou changbong tah nei jong, aieng tah nei jong inei uvin na. Chuteng le um jong umlou maithei ta, um jong umlou. Tugeiya hi khopi in iman hi tower, Jio tower jong eiho venga ahi jeng e. Chuteng le akikhel lou kit khat chu sports arm wrestling hung umdoh pon a numei a, Lhangkichoi venga chuti hi jeng. Tua hi, chini mu atel a ding jong umlou lai, tua nunga ahung ivet jong le, pha ding jong um kit lou lai, ahung kisep ding. Idam vai lama hi pension jong, jang lah chun pension mi tabang asei in. Point idei lai seuva chu ipansah diu ahi jeng e. Tuchung a chun, akibot pet hun a chun ka um pon video kamu in. Ajet langa khut botna, vei langa theitui ga don ho bang chu. Nasai tai. Akibotpi nu dinga hung chu ahah dan dan chu. Hichan geiya chu, numei langa thahat inei u ahin. Kipa um lheh jengin. Tuhin, tuni kimanchah nau, chuteng le ahilou le, phat masa a pat hung kimanchah nau, kipa thuseina, manager pa konin ana ngai u hitin, chuche kichai chai le, la chomkhat ana sao tin, chuteng le chun kikhenna a taona, pa neh cha, kasei hai khat um e. Veng sunga hi in itam lou vang uva hi, building langa lamkai i um u, mission a jong i um u, chuteng le houbung a jong i um u na. Hitia hi, akham khama chu khosunga dinga hi, veng mi hi, man thei i um u ahi ti chu, ilunglet an diuva kaga sei ahin, kiletsahpi um tah, Pathen phattheiboh ichan nau, mi manchah thei hinau chu ahi. Tuin, vote of thanks kipa thuseina manager pa kahin pe. Le captain teni hin, nangho hapan a jal a tuni nikho hitobang nei thei u hin. Chule, veng mite ho jong, leisung sese chun, don ding, neh ding, ijakai, ana thei thei uvin hiti chun, akham kham, ijo kham kham, pang soh kei uvin, veng mite chunga kipa thu kahin seijin. Hepa nangman ahin lahdoh nahon, sum le pai, ong hung lai nangman nahuh dih peh a. Kan kap ta chu. Mama. Tuina. Tuni cup kilop hi kum danga sangin nop kasa jeh ni. Ang la. Anu mo mo nge tukum a. Hoi po. Hoi po. Bol ta. Kimi. Ta la. Insung langa ha, umlou tam kha. Hoi. Kap ta chu. Kap tho tho ne te. Koyam. Iti lang ngami a chuman ni am sei ti. Bongsa ka ne lo he. Le bongsa ni am de. Bongsa ka ne chu. Hei pata le. Siaptan ho ki chu o. Siaptan ho ki ya bongsa ka ne lo. So. Ti ti le. Sel e khan an ne jong ko. Machine na. Bu kong chu o. Mama, medai jing ho chu. Nanu chu hanan kil kil. Go na sei dan chu daijin na ti ngal. Daijin mai. Daijin bon, um kha lo hi la nan. Hoi, mani se je thupi tah hung kap bou chu. Video, video chu. Tui mong mong e, tui hi, tui kia hi. Malcha chu tha. Ndu nam tuni chu. Enge. Kung yan ne. Ha? How many plate? Two. Two plate.